before i-kick off, yes. Bamba. Bekwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje eGauteng uMama uNandi Nyembe owazenzela igama kwimidlalo yeqonga nomabonakude kwaye wothulelwe umnqwazi ngegalelo lakhe kwicandelo lezobugcisa. The condition, the way we are living, it's like more than even an animal. Can you see yourself, even a human being can live in such a situation? Isixeko saseKapa sithi zaqala ngokusemthethweni ngomvulo inkqubo yokukhupha abantu abahlala kwinkampu yaseWingfield neyasePlain City emva kokuba inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni ithe yanqwala kuba bakhutshwe aba bantu. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikyo limi lwezandla Botani Msontsulu. Bekwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje eGauteng uMama uNandi Nyembe owazenzela igama kwimidlalo yeqonga nomabonakude ngeminyaka ye-70s. Le nkondekazi sweleke kwiveki ephelileyo ineminyaka engama-75 emva kwengulo ende. uNyembe uthe watsala umdla wabantu ngethuba edlala kwimidlalo efana neSoul City, Yizo, Zone 14, Isibaya neminye emininzi. Lento yomculo iyaphela. Lo makhwekhwetha wazakhela igama kwimidlalo yeqonga nakumabonakude kwiminyaka eqikelelwa kuma-50 eyadlulayo. Uninzi lwamagcisa luthi luncance lukhulu kumbele wakho obhonxileyo lulwazi yaye ubashiye nelifa eliteketeke. You know, wangibonisa ukuthi ukuba i-artist, ukuba i-actor, being a creative, what does it mean? It means being free, being able to stand tall, express yourself, but enjoy the moment. An incredible performer. Bambi bachaze le nkondekazi yakwaNyembe njengesikhukhukazi ebesinobubele sithanda nokuqhula. Mama Mnandi usebenzile. Thina usiphakamisile kakhulu emndeni. Emndeni usiphakamisile uMama Mnandi. Ilokishi lethu beliphezulu ngaye. Mina ngiyazi ingxayi kaMama Mnandi. Sikhuliswe uMama Mnandi. Sibancane sakhulela phansi kwakhe till aze ayo act uMama Mnandi. Ukuhamba kwakhe kutyakatye inhliziyo zabahlobo bakhe kubashiya bezingxididi kuba kaloku kuhamba umhlobo omkhulu kubo. Timadolo anzima. Ngesilungu, I'm standing here with a very heavy heart. My sister's gone. My friend is gone. I didn't know what to say. She called me about 2 weeks ago. We used to call each other Chomiaka. She was talking softly. Chomiaka Cho. Na Chomiaka kunjani kwenzekani? Ati I'm not fine. I'm not all right. Chomiaka andikho right. Diti, I'm not going to say to you qina. People have a tendency yokuthi qina. Kube kungekho ndlela yawuqina. Hamba kahle ntwana. Lala kahle. The pain was unbearable. And now I'm sure you're going to have peace. Usapho luthi kuza kuba nzima ukuphila ubomi ngaphandle kwesikhukhukazi. How do we say goodbye to Mphefumlo, who gave the world her laughter, her tears, her talent, and her heart? Behind the spotlight, she transformed us into stronger, kinder, and braver versions of ourselves. Umphefumlo wakhe uphumle ngoxolo. Ikhunjulwe ngoXabayo kunye nezihlobo intatheli nebixelenga kwiziko lendaba i-Eyewitness News uTsidi Madia kumthandazo nobubanjelwe ekhayeni layo eGermiston. Usihlalo we-South African National Editors Forum uSibungalwa uthi uMadia ebewuthanda umsebenzi wakhe kwaye bezinikezele kuwo ngokupheleleyo. Ukusweleka kukaMadia kushiye onondaba nabo basebenza kumaziko endaba eli bothukile nanjengoko uTsidi Madia ebesaziwa ngokuzimisela kwakhe kumsebenzi wakhe wobuntatheli. Usihlalo we-South African National Editors Forum uthi ngoku icandelo lentatheli liphantsi koxinzelelo. The important thing about Tsidi's work
is that Tsidi was always meticulous in her work, but more than that, Tsidi cared deeply. She cared about people and she cared about her work. Ungalwa ukwathe uMadia ebelikroti lentatheli. She was just a journalist, a good journalist, doing her job. And journalism is not about being nice to people or being liked to people. Yes, it's nice to have people like you, but rather have people respect you for the work that you do. And that is exactly why you had those messages of support. Abo basebenze phansi kwesikhokhelo sakhe bayabuncoma kakhulu ubunkokheli bakhe. The 3 years that I've worked with her certainly taught me a lot. I don't think I would have the courage to be doing some of the stories that I'm doing now if it wasn't for her and her guidance. She always saw beyond just our jobs. She always saw us as humans. And I think just lastly, I remember I was on a story in the Northwest and I got a call that my mother in Durban had been to hospital. And I remember calling Tsidi and Tsidi just said, drop everything. Drop everything, whatever I was doing in the Northwest, she just said, drop everything and go to KZN. Do you need money? Do you need anything? And that's the kind of manager she was. Inkonzo yesikhumbuzo kaMadia iza kubanjwa ngoLwesibini ze afihlwe ngoLwesine weveki ezayo. Isixeko saseKapa sithi zaqala ngokusemthethweni ngomvulo inkqubo yokukhupha abantu abahlala kwinkampu yaseWingfield neyasePlain City. Izolo inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni igunyazise esi sixeko kunye norhulumente kazwelonke kuba baqhubele phambili nelinyathelo. Ezi nkampu zabakho ngexesha le-COVID-19 kwaye ngabantu abangaphaya kwama300 abasahlala kuzo. Abanye babahlali basothukile sisigqibo senkundla kwaye abanalwazi ukuba baza kubheka phi. Ukusukela ngonyaka ka-2020 amakhulu wabemi bangaphandle abangodinga indawo bakhutshwa eGreen Market Square kumbindi wedolophu yaseKapa eNtshona Koloni befuduselwa eBellville nalapho babeza kugcinwa ukwethutyana ngeenjongo zokungenelela karhulumente ngokubakhela izindlu. Kodwa xa kungoku aba bahlali baphila phantsi kweemeko ezingentlanga kwaphela kuquka uxinano, ukuvuza kwimibhobho yelindle nokukhokelela ekuguleni ukubala nje ezimbalwa. We are waiting about that infection because the time they say about infection is not the first time how they start out to talk about infection. But we are waiting because we don't have any decide because we didn't even receive the letter. Balinde lo mhla wokufuduswa kwabo bengazi nokuba babhekiswa phi. Then the condition, the way we are living, it's like more than even an animal. Can you see yourself, even a human being can live in such a situation? Look, the water that we are using here. Sometimes the water, people get sick. People have diarrhea. Yeah. We have a lot of things. We have a lot of challenge for the snakes and the rats are getting through in the camp, in our tent. Namnqweno wabo kukufumana inkxaso kwiqumrhu lezizwe ezimanyeneyo i-United Nations Refugee Agency ke ngamanye nanjengoko sele beyamkele imeko yokugxothwa kwabo kule ndawo. Abasemagunyeni kwesi sixeko bamengelithi umyalelo wenkundla lenyathelo lokuqala nanjengoko kuza kukhutshwa amaxwebhu wemiyalelo yokuphuma ngomvulo noxa beza kunikwa ithutyana ngaphambi kokufuduswa. The update is that this morning, the Western Cape High Court has granted our order for the service of that eviction notice. That service should happen on Monday. Elisebe likwathe kuchithwe izigidi zeerandi kwezi nkampi ngoko kunyanzelekile ukuba lo mhlaba ubuyiselwe eluntwini nanjengoko nezintsapho zilinde lamaxwebhu kaphuma phele ngomvulo ikamva labo likhangeleka limfiliba. Isebe lezobugcisa nenkcubeko eMntla Ntshona lidibanise abo banolwazi oluphangaleleyo ngamachiza esintu nabasuka kwiindawo ezahlukeneyo zeli ngelokuqaphela usuku lwamachiza esintu elizwekazi Afrika. Lo msitho uqaphela indima ebalulekileyo edlalwa ngamachiza esintu nendima yawo ekuphuculeni impilo yabantu belizwekazi. Amaxhwele namagqirha ebedibene eMafikeng engapheleli nje ekubhiyozeleni olusuku koko athathe ithuba lokufundisa abantu ngokubaluleka kwamayeza esintu
noncedo lwawo. Silapha namhlanje ukufundisa abantu ngamandla wamayeza esintu, ukubabonisa ukuba iyeza ngeyeza linceda isiphi isigulo, kwaneentyatyambo nokuthi ube nazo egadini yakho ezingasetyenziswa njengamayeza. Uthi iyeza lesintu lelona likhuselekileyo kwaye lisulungekile. Umzekelo, umthi imarula siyawubilisa siwusele. Ubaluleke kakhulu ekucoceni igazi, ukwaphilisa nabantwana abagulayo nezigulo zethu esinazo njengabantu abadala. Uyindalo ngoko ke awunawo imivuka. Isebe lezobugcisa nenkcubeko kuMntla-Ntshona lithi lo myadala waminyaka yonke uqaqambisa umsebenzi omhle owenziwa ngamaxhwele namagqirha kwaye uyayichitha intetho yokuba ngamagqirha. Ngonyaka ka-1962 kwapasiswa umthetho owawubizwa i-Witchcraft Act No. 3 of 1957 nowawusithi amaxhwele ngamagqirha kwaye aphelele ekuphiliseni ebusuku kuphela. Yiloo nto ubona abantu abaninzi babesiya emagqirheni ebusuku kuphela. Lo mthetho wawucinezela amaxhwele ze walungiswa ngo-1970. Ngoko ke xa sihlanganise onke amaxhwele ngolu hlobo kukho inkqubela phambili ekufundiseni uluntu ngemisebenzi eyenziwa ngamaxhwele. Lo msitho uyabuya kwakhona ngonyaka ozayo. Liphehlelelwe ngokusesikweni namhlanje iqela lomculo womnqunqo labantu abatsha iSoweto Theatre Youth Orchestra kumsitho ubanjelwe eJoburg Theatre. Eliqonga lenzelwe ukuxhobisa imvume ezisakhulayo eSoweto nakwindawo ezingqongele lokishi ngezakhono kwezomculo. Olo ke luqobo lomculo womnqunqo odidiyelwa ukwabhexeshwa ze uveliswe ngabantu abatsha beqela laseSoweto, iSoweto Theatre Youth Orchestra. Ukanti eli qela liphehlelelwe ngokusesikweni namhlanje. It's been a long time coming. We have been preparing this for many years and finally it's coming to fruition. So we're very excited about it. Right now we've got 30 young people that are in the orchestra and we're hoping to grow it. I mean, you know, we've got big orchestras like 60 people and more, and we're hoping that we are able to do that by inspiring the young people that are in the audience today. Ukanti eli qela liquka abantu abatsha abahlukileyo nabajongene nemingeni efana nentswelangqesho. Ukanti eli qela likwakhuthaza amalungu alo ukuba alandele izifundo zomculo, likwabaxhasa libaxhobisa kwananjalo. I'm feeling very excited and also I'm feeling very inspired to be here. Yes, I'm very glad that I came, and I'm hoping that as I leave here inspired and be motivated. It's really exciting to get to know or learn the knowledge of music and being inspired, because in this type of, let me say specifically in this type of music industry, we think it's only people who have experience who can only go there. But seeing young people who are like in our group age being there is so great. Njengenxalenye yale nkqubo, abafundi babhala iimviwo zezifundo zomculo kwibanga lokuqala ukuya kwelesihlanu ngokubambisana nesikolo somculo, iRoyal School of Music, ze emva koko bawongwe ngeziqinisekiso ezivunyiweyo kumazwe ngamazwe. Imvumi yomculo wokholo uBethusile Mcinga uza kusingatha umnyhadala womculo kule veki izayo ngomgqibelo kwiholo i-OR Tambo eMthatha. Injongo zalo msitho kukunyusa ingxowa-mali yentsapho nezithe zabangamaxhoba ezikhukhula. Ukuva banzi sithetha noBethusile ngeli phulo. Bethusile, siyakwamkela, intoni ekuchukumisileyo ukuba uququzelele lo msitho wokunyusa ingxowa-mali ukunceda amaxhoba ezikhukhula zakutshanje eMpuma Koloni? Ndiyabulela kakhulu Lisa, ndiyabulisa nakubabukeli emakhaya. Into ebangela uba senze lo msitho, okokuqala sicinga fanuba uMthatha njengoba ingingqi yehlelwe sesisithoko sibi kanje, noko abantu bayanida i-revival bakhe bakhuthazwe ngokwasemoyeni. So eliphulo ke lomculo lizawusebenza leyo ndima. And okwesibini sizabe sisebenzisa part of imali esayifumana kuyo ukuqinisekisa into yoba icampaign le bese siyiqalile ethi one family at a time, apho siye sithenge khona
izinto zokuqala ifurniture yokuqala umzi eziba bemovelwa in ngoku to i-temporal structures abazifumeneyo zikarhulumente. So siyancedisa ke kuba bathengela iibhedi nezitovu njalo njalo izinto zokuqala umzi. So sinethemba ke into yokuba after le show ngocawo siyabe siyo hand over ezo sikwazileyo uziqokelela. Nduna njengoko sikwinyanga yabasetyhini nawe ngeli xesha ubusemsini wokunceda amaxhoba ingabomama bachatshazelwa njani ngumonakalo wezi zikhukhula? Lisanje ngiba uyazi imizi emininzi ndingathi mhlambi sixhenxe eshumini uyofumanisa into yoba ilidishwa ngabantu abangoomama abotata bekho abanye basemisebenzini. So into esiyibonileyo kakhulu phaa sizama ukuncedisa ubufumana into yoba kukhona ugogo behlala nabantwana abathathu baswelekele endlini bonke, kukhona umama naye osolekelwe ngabakhe. So ichaphazele kakhulu abantu abangoomama, ishiye kakhulu abantu abangoomama bezilile belahlekelwe zizinto abazisebenzele iminyaka eminintsi besakha imizi for abantwana babo. So ichaphazele kakhulu nakwi cala lezempilo, because enye yezinto besingenelela kuyo kukwenza sure into yokuba abantu bonke bafumana iipilisi. But xa ujonga ngokwamanani ufumanisa uba abantu abangoomama kakhulu ngabo abavela kakhulu kwi-statistics ze-illness kuthiwa zingo-chronic. So yabachaphazela kakhulu ke laa nto ye-disaster. Abantu abanintsi baphantse badefaulta, but ke sangenelela sizi-organizations ukuzama ubancedisa kwezo zinto ezinjalo. Kokugqibela, abo baza kuzimasa lo msitho bangalindela ntoni? Sineemvumi ezininzi ezifana noNcandweni Christ Ambassadors esuka eSwazini, oMelikhaya May, Mama Lusanda, oMpumi Mtsweni from eGauteng noJumbo. Zinintsi imvumi zabe zitshintshiselana ngeqonga ukusuka ngentsimbi yesithandathu late uyotsho ngentsimbi yesithandathu ekuseni. Eyona nto ibalulekileyo si-invite nabafundisi bonke baseMthatha kumabandla ngamabandla, so that bakwazi into yoba sike siphinde futhi sithandazele inzolo, sithandazele zonke izinto ezi-affecta uMthatha as a town. So kuzabe kuyiloo program enjalo, nesizawuthi ke kusasa xa siphumayo sinezi-artists zonke bezidyusha iqonga, sihambe siyobona amaxhoba la e-floods, siwaphathele ke ezo zipho sobe siziphethe. Bethu siyabulela, enkosi kakhulu ngexesha lakho. Kakhulu ke mamqwathi noNcuthu kudeska yendaba. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya, ndikwamkele kaloku edeskeni yam yeMozulu. Bethuna mna ngegama ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje ke nantsi Mozulu. Leyo ke siye siyivule mbukeli ekhaya siphawuleni kaloku iziganeko zamvanje ke apha eMzantsi Afrika ngamandla futhi kuqoke kamandi futhi kakhulu kumntla mpuma ngempela ke kulo lonke futhi elaphondo lapha kaloku koFreystata kwasekuseni futhi noxa khona mafu ebikuyo phaa kumbindi walo futhi njengapha kaloku koVelcom ekuseni futhi bevuswa lela shumi nje likhashwa sisithathu ke bukele bayivala ke beyisonga lamini ngawo lo mafu kwasekuseni nangorhatya futhi ko-31 degrees. Wona ke amaqondo wakho phantsi naphezulu ngelokuqala bethuna iphondo kuphaya kaloku empuma koloni kamandla futhi impela mbukele phaa kumbindi njengapha kaloku kaladokwe futhi eJamestown ekomane ezibeleni phaya kungabanda kakhulu ngaye la 11 xa bevuka ngomso. Kanti ke baphila kanje phaya ephondweni futhi ke elise-Free State impela mbukeli wam futhi ke kwincam nombindi walo nempuma kakhulu phaya eFicksburg kwasekuseni bevuswa ngulo 7 degrees napha kumantle eFrankfurt ekuseni futhi kucwengile ko-11 degrees. Sebenjenje ke bona ephondweni laphaya kaloku futhi entshona koloni ngamandla ke mzontsundu phaya ke futhi kumazantsi nempuma yelaphondo phaya kaloku koGeorge ekuseni futhi qabaqaba ngamafu mpela phaya bevuswa ngu-12 degrees. Nantsi bethuna imozulu phaya ephondweni kwakhona futhi elise-Northern Cape ngamandla ke fathi kuntshona futhi nentshona yamazantsi yelaphondo phaya koCalvinia ngexesha lasekuseni ngaloo mafu mpela nenkwankca ka-6 degrees ekuseni. Nantsi bethuna kwakhona imozulu futhi ephondweni lizinze phaya kaloku eNorthwest ngomso ngamandla ke phaya futhi kwintshona namazantsi olaphondo Morulang kwasekuseni futhi kuqoke kamnandi yonke la ntsasa bevuswa nguye la 11 degrees. Kanti ke baphila kanje phaya ephondweni futhi ke eliseGauteng ngamandla ke kumbindi nencam yelaphondo Johannesburg phaya eSoweto Alexandra kwasekuseni futhi naseTembisa ngaye la 11 degrees napha koSprings xa usehla futhi kusekuhle ekuseni ngomso bevuswa ku-13 degrees. Nyuka nam kokubanzi kwakhona phaya ephondweni futhi eliseLimpopo mpela ke mbukeli phaya futhi ke kwimpuma yalo Phalaborwa kwasekuseni kumnandi phaya ko-14 degrees napha koThoyendo kucweke nje bevuka
ekuseni ngomhlo sehle njalo ngokubanzi bethu napha ephondweni futhi ke elisempumalanga ngamandla afana kuntshona futhi elaphondo napha kumandla ko-Middleburg ekuseni phole kamnandi futhi nasembindini phaya emalahleni kwasekuseni ngo-13 degrees butheni ekhaya vumani kaloku ndivale ndiyisonge imozulu phaya kwaZulu Natal ngamandla ke futhi kumantla walaphondo phongolo ekuseni ngo-14 napha futhi embindini Pietermaritzburg ekuseni ngo-13 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli kamnandi mawethu.